Kalau kamu mau kulkas awet, jangan sampai mepet sama tembok atau kabinet. Para interior designer biasanya udah paham soal ini. Mereka biasanya ngasih jarak sekitar 3-5 cm di sekeliling kulkas biar ada sirkulasi udara yang cukup. Kalau kulkas kepanasan, dia bakal kerja lebih keras dan itu bisa bikin kulkas lebih cepat rusak. Hal ini juga berlaku buat elektronik dapur lainnya kayak dispenser, air fryer, sampai microwave. Jadi sebelum kamu custom kitchen set, ada baiknya udah tahu dulu kebutuhan elektroniknya apa, termasuk merek, model, dan tipe apa yang mau kamu pakai. Lalu setelah itu kamu bisa kasih detail elektroniknya ke vendor kitchen setnya, biar mereka bisa ngedesain sesuai dengan kebutuhan kamu.